buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yiem norm video naaiv yie oix zorqv fangx nqaapv zengv daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz. Yie oix gorngv yietc diuh ndie daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv. Dongh mv diuh ndie naaiv se yie mbuo ganh zeiz heuc zoux wuov diuh cắt cánh nor wuov. Mv diuh naaiv mbuo mienh muoz-doic, mbuo fungc nor heuc yie zungv maiv nangc hiuv duqv orqc. Yie zungv lorz mv buatc heuc mbuo Iu-Mienh waac. Dongh mv diuh naaiv mbuo Iu-Mienh heuc ninh nyei ndie-mbuox nor yie lorz mv buatc. Gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh hiuv duqv dongh mv diuh naaiv, mv diuh ninh nyei ndie, ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc nor mbuo aengx yietc kaaix liemh nzoih mbuo fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv oc. Dongh mv diuh naaiv ndau wuov yie mbuo ganh zeiz waac heuc zoux wuov diuh cắt cánh nor wuov. Dongh mv diuh naaiv se ninh se zoux duqv yietc diuh ndie henv haic, ninh zorc duqv camv nyungc baengc. Hnangv ndau wuov da'beiv daaih mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo butv haa, mbuo butv haa mbuo nyei gangh hoc mun hopv daaih, zoux mbuo gorngv waac zungv gorngv maiv cuotv, mbuo nyei qiex sormv nzengc, sapc sing gorngv maiv cuotv waac nor wuov, mbuo nongc dongh mv diuh naaiv ninh zungv zoux duqv ndie henv. Caux zengv ndau wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo loz cuotv nziaamv mbuo zungv nongc dongh mv diuh. Caux zengv mbuo nyei ndau wuov la'kuotv mun, mbuo nyei la'kuotv mun mbuo zungv nongc dongh mv diuh naaiv. Caux zengv ndau wuov mbuo nyei nor dorngx la'nyaqc mau mun mbuo zungv dorh mv diuh daaih zoux ndie, ninh zoux ndie henv. Hnitv nor yie oix gorngv diqv dien bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz oc mbuo hiuv duqv. Mv diuh ndie naaiv, mv diuh cắt cánh naaiv se ninh youc im nyei, ninh youc im nyei, youc mbiatc nyei, youc im nyei, youc mbiatc nyei. Yie mbuo naaiv nor maiv nangc maaih. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung buatc nyei oc, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei, mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo oix zuqc siou nzuonx daaih liouh zengv. Diuh naaiv se mbuo nongc oc, mbuo nongc nor se mbuo wuov zorqv ninh nyei nzungh oc, mbuo muoqv ninh nyei nzungh daaih, mbuo pui nqaai, muoqv ninh nyei nzungh daaih mbuo pui nqaai daaih nongc liouh zengv nongc. Mbuo maiv duqv nongc camv, mbuo nongc maaih zengv wuov sou mouc nyei. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc nongc nor, qiemx zuqc nongc nor mbuo nongc mbuo maaih zengv sou mouc. Hnitv naaiv yie oix gorngv diqv dien ninh wuov ninh fungc nor nongc wuov zorpc haaix nyungc ndie, zorc haaix nyungc baengc nor yie oix gorngv daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Da'yietv nyei, dongh naaiv diuh cắt cánh naaiv oc, yie mbuo heuc zoux cắt cánh gan wuov ganh zeiz waac. Mv diuh naaiv se wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz oc, mbuo nyei ndau wuov gauh hoc mun daaih gauh hoc emx nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh ndie daaih caux zengv mbuo wuov diuh gamh cuv oc. Caux zengv wuov diuh gamh cuv mbuo dorh daaih buov wuom hopv maiv fai se mbuo ngin zoux benx mbuonv daaih mbuo zorpc zengv wuom hopv zungv duqv deix se i nyungc. Naaiv se doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei gauh hoc mun, emx mun oc. Gauh hoc emx mun nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih caux zengv dongh wuov diuh gamh cuv daaih mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo wuov oix peux wuom hopv nor se mbuo zoux muonc daaih, zoux muonc daaih mbuo youc peux wuom hopv zungv duqv nyei dongh mv diuh naaiv. Aengx da'nyeic nyei, doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei la'kuotv, mbuo haiz la'kuotv zungx oc, mbuo haiz la'kuotv zungx mv gunv nor ninh maiv mun, la'kuotv zungx gunv maiv mun nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih caux diuh heuc zoux chỉ sắc wuov. Yie mbuo naaiv yie mbuo ganh zeiz waac heuc zoux wuov diuh chỉ sắc nor. Mv deix i nyungc, mv deix i nyungc ndie zungv fih hnangv liemh nzoih, fih hnangv camv. Mbuo gaeqv deix i nyungc daaih se ndau wuov buov daaih hopv, buov wuom daaih hopv. Mbuo buov wuom nor mbuo an yietc yienv wuom wuov nyungc hnangv. Mbuo an yietc yienv wuom nor se mbuo buov taux haaix zanc nzengc ndau wuov ndaamv-yienv wuov nyungc se mbuo dorh daaih hopv aqv. Yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, mbuo hopv camv hnoi deix nor se ninh se ndau wuov mbuo nyei la'kuotv ninh haiz fong nyei aqv. La'kuotv ninh maiv zietc aqv. Naaiv oc, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc naaiv. Yie nqaapv zengv fangx naaiv bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv. Gorngv taux hoz daaih yie buatc nyei, yie mingh hnangv dorngx buatc nyei, buatc mv diuh ndie nor yie ca'lengc nyei jiux daaih yie gorngv daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv. Dongh diuh naaiv se camv buonc gan zengv ndongc i ninh gorngv se yiem wuov jiex ndau wuov Zong Guoqv wuov jiex camv oc, yiem wuov jiex ganh kaeqv deic wuov jiex camv. Nor yie beiv duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung maaih yaac maaih fai mv maaih. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc nyei mbuo hiuv duqv nyei, yie nqaapv zengv fangx naaiv mbuo aengx zieqv duqv dongh diuh ndie nor mbuo ganh mingh gaeqv daaih, gaeqv daaih ndau wuov liouh zengv zoux ndie aqv dongh diuh naaiv oc. Da'faam nyei, wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa, hnangv ndau wuov butv haa camv haa cunv oc. Gorngv dangh gorngv dongh mbuo hnangv mbuo butv haa cunv nor mbuo butv laauh, butv laauh caux zengv wuov gu'nyuoz gaang mbuo haiz maaih haa oc. Gaang haiz maaih haa nor mbuo ziouc gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv mv diuh mbuo nongc ninh nyei nzungh, mbuo cauv yangh daaih ngin muonc, ngin muonc benx mbuonv daaih, aqv fai se mbuo jangx caux naaiv, nongc ninh nyei nzungh mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Mbuo haaix zanc mbuo buov daaih ninh gorm wuov hitv nor mbuo ziouc hopv oc, mbuo mv hopv ninh namx. Ninh gorm wuov hitv nor mbuo ziouc hopv nor ninh tengx duqv mbuo henv. Naaic se ndau wuov yietc diuh buov haa ndie dongh diuh naaiv oc. Aengx caux zengv ndau wuov yietc diuh deix feix nyei, doix taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo nyei gaang mbuo haiz nqaai oc, mbuo nyei gaang nqaai gunv, mbuo youc mv gaang nqaatv, gaang nqaai gunv ninh maiv haiz nqaatv oc, maiv haiz gaang nqaatv, kungx haiz nqaai hnangv nor mbuo youc nongc dongh diuh. Aengx caux zengv ndau wuov laauh lauh mbuo, laauh lauh mbuo haiz tuiv wuom nzuih daaih ninh zueiz wuov, tuiv wuom nzuih daaih ninh zueiz mbuo ziouc gaeqv dongh diuh daaih, gaeqv dongh diuh gatv gaengh caux zengv gamh cuv daaih oc, caux zengv gamh cuv i nyungc mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv oc. Mbuo an yietc yienv wuom nor se mbuo buov taux haaix zanc ninh zengc ndau wuov, hnangv da'beiv yietc yienv wuom zoux buo buonc nor se mbuo buov taux haaix zanc zengc yietc buonc nor se mbuo ziouc ndau wuov zorqv daaih hopv aqv. Mbuo zorqv daaih hopv nor se gan zengv dongh diuh naaiv ndongc i ninh gorngv se diuh naaiv mbuo hopv lungh ndorm zanc oc. Mbuo hopv lungh ndorm zanc. Mbuo hopv lungh ndorm zanc nor se ninh se henv dongh diuh naaiv nor. Gorngv taux naaic se haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo nyei gaang nqaai oc, gaang nqaai gunv mbuo haiz maiv gaang nqaatv oc, nor se mbuo nongc dongh diuh naaic se hnangv nor deix nongc. Aengx deix hmz nyei, wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo haiz ndau mbuo nyei gaang hoc ding oc, gaang hoc ding caux zengv mbuo nyei gaang mun, gaang hoc ding caux gaang mun mbuo ziouc gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo nongc diuh hnangv, mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Mbuo dorh daaih buov hopv yietc hnoi mbuo hopv i nzunc nor buo nzunc nor, mbuo haiz ninh la'sic mun nyei oc, la'sic mun nyei nor se mbuo hopv maaih buo nzunc. Aengx caux zengv yietc diuh oc, caux zengv yietc diuh wuov gorngv taux wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh, mbuo ndorpc fai oc, mbuo ndorpc fai mbuo ga'naaiv mborqv zuqc mbuo daaih, wuov mbuo gu'nyuoz hnyouv ninh maeng, gu'nyuoz hnyouv hnangv nor wuov mbuo maaih nziaamv daic yiem gu'nyuoz hnyouv nor haiz ninh maiv haih nzaanx nor se mbuo gaeqv dongh diuh daaih oc, mbuo gaeqv dongh diuh gatv gaengh nyei daaih mbuo zoux buonc mbuonv daaih se zorpc zengv wuom mbuo daaih peux oc. Zorpc zengv wuom maiv fai se mbuo zorpc zengv hnaangx-torng oc. Haaix zanc mbuo zouv hnaangx nor mbuo beix hnaangx-torng daaih mbuo zorpc zengv, zorpc zengv dongh diuh naaiv. Gorngv taux hnangv naaic mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ndorpc daaih zoux mbuo nyei wuov nziaamv oc, nziaamv gu'nyuoz yiem gu'nyuoz ninh gitv yiem gu'nyuoz nor se mbuo gaeqv daaih diuh, gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv naaiv nzungh oc, mbuo yietc kaaix mbuo nongc dongh diuh hnangv, nongc naaiv nzungh. Nor se mbuo zoux buonc mbuonv daaih se zorpc zengv naaic hnaangx-torng daaih hopv. Zorpc zengv hnaangx-torng daaih hopv nor se tengx duqv yietc diuh. Mbuo naaic se zoux mbuo nyei nziaamv daic ninh haih wuov nzaanx. Maaih yietc diuh gorngv taux wuov mbuo haaix dauh mienh muoz oc, mbuo mienh sieqv mienh maaih gu'nguaaz, maaih gu'nguaaz yiem sin, maaih gu'nguaaz yiem sin nor mbuo haiz mbuo nyei la'kuotv caux zengv ga'sie mun, la'kuotv caux ga'sie mun, haiz wuov ga'sie ninh zungx la'kuotv nqaeqv la'kuotv zietc nor haiz nor se mbuo gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh diuh daaih mbuo nongc ninh nyei guaengv caux ninh normh mbuo, mbuo nyinz daaih, mbuo nyinz zong zorqv ninh nyei wuom daaih, zorqv ninh nyei wuom daaih se zorpc zengv buo kuaaiv sung nor oc, mbuo gatv deix sung daaih, gatv buo kuaaiv sung daaih. Gatv buo kuaaiv sung daaih se zorpc zengv deix wuom aengx an diqv dien wuom nor daaih buov wuom daaih hopv. Mbuo hopv maaih gorm nyei, gorm nyei nor se mbuo hopv nor se naaic zungv tengx duqv mbuo yietc diuh la'sic henv oc. Aengx maaih yietc diuh, mv diuh nor se mbuo mienh muoz oc, mbuo camv-buonc mbuo nyei, mbuo fu'jueiv, mbuo fu'jueiv nyaah mun, mbuo nyei nyaah mun gaeng ngaatc nyaah fai nyaah mun nyaah emx nyaah guaan ninh a'loc mun wuov, nor se mbuo gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh diuh caux zengv ndau wuov, wuov norm gu'maeqc hlutv oc. Nzuqc baav yie gorngv daaih mv nangc zien oc, wuov norm gu'maeqc hlutv wuov, dongh hnangv mbuo a'loc zorqv daaih cunx zengv zoux nzueic, zoux ziemx la'haiz, zoux jiex waanh la'haiz wuov, ninh zuqc nzueic wuov. Dongh naaic deix i nyungc mbuo dorh daaih nyinz buonc mbuonv daaih se zorpc deix wuom, an deix wuom nor mbuo dorh daaih hopv naaic zungv tengx yietc diuh naaic se zoux mbuo nyei nyaah mun ndie oc. Aengx yietc diuh wuov gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh nyei nyaah orv mun, nyaah orv mun naaic se mbuo ga'ganh mbuo nongc dongh mv diuh, nongc ninh ga'ganh hnangv mbuo dorh daaih buov wuom daaih, buov wuom daaih bun ninh nongv nongc nyei, mbuo dorh daaih nqorm oc. Mbuo dorh daaih nqorm naaic zungv tengx yietc diuh wuov mbuo nyei nyaah orv ninh a'loc mun wuov. Aengx maaih yietc diuh gorngv taux wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh nyei, mbuo nyei buoz-zing mun oc. Mbuo nyei buoz-zing mun mbuo ziouc gaeqv dongh mv diuh daaih mbuo dorh daaih hopv zungv duqv. Gaeqv dongh diuh daaih mbuo zoux mbuo buov wuom daaih hopv zungv yaauc. Aengx caux zengv yietc diuh wuov, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zorng cuotv nziaamv lorqc, buoz-zorng cuotv nziaamv mbuo ziouc gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv mv diuh daaih mbuo nyinz muonc benx mbuonv daaih. Ninh muonc bun mbuo deix se mbuo zorpc zengv wuom dorh daaih hopv, yietc hnoi mbuo hopv bei nzunc naaiv dongh diuh naaiv oc. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc zengv naaiv. Haaix dauh mienh muoz mbuo fu'jueiv lungh muonz zanc mbuo a'loc nyimv nor se mbuo gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh diuh daaih mbuo buov daaih, buov naaiv nyei, buov benx douz-taanx daaih oc. Mbuo buov benx douz-taanx daaih ngin daaih. Ngin daaih se zorpc zengv ndau hnaangx-torng mbuo dorh daaih hopv, zorpc zengv hnaangx-torng dorh daaih hopv naaiv zungv henv. Naaiv se yie gorngv deix dien dongh naaiv diuh ndie nyei gauh daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh naaiv diuh gatv gaengh nyei oc, mbuo hiuv duqv ninh, mbuo ninh nyei Iu-Mienh mbuox nor se mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie aengx caux zengv yietc kaaix mienh muoz aengx hiuv duqv deix. Aengx haaix dauh mienh muoz mbuo gunv nongc jiex dongh naaiv diuh ndie, cuotv liuz yie gorngv dongh wuov buov gauh gong baengc zingh wuov aengx maaih haaix nyungc, maaih haaix diuh, haaix nyungc baengc dongh naaiv diuh ndie ninh zorc duqv nor, yie aengx oix mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh hiuv duqv nyei nor mbuo aengx fiev nzaangc an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yietc kaaix mienh muoz aengx buatc. Laengz zingh mienh muoz doic mangc norm video, mienh muoz haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih zungv nongc duqv zuqc nyei, mbuo aengx hiuv duqv dongh naaiv diuh ndie nor, mbuo aengx bun yie yietc like, aengx tengx yie share norm video, tengx yie share norm video daaih bun yietc kaaix camv mienh muoz deix hiuv duqv, bun camv mienh muoz deix duqv buatc duqv hiuv duqv. Nzuqc baav hoz daaih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo ganh mingh gaeqv duqv daaih zoux ndie orqc. Mv diuh naaiv yie mbuo naaiv ih zanc naaiv maiv nangc maaih, maiv nangc buatc, yie horpc maiv nangc, maiv gaengh buatc jiex dongh diuh ndie mbuo zeiz hiuv duqv hnangv, hiuv duqv, zieqv duqv ninh nyei ndie fungc deix nor hnangv. Nor mbuo mienh muoz haaix dauh buatc nyei nor mbuo ganh mingh nzuonx gaeqv nzuonx daaih zoux ndie ninh zungv la'zinh henv. Mv diuh naaiv camv buonc ninh nongc nyei nzungh oc. Laengz zingh mienh muoz doic mangc norm video, baac mbuo mienh muoz yiem maaih dingh nyei norm. Laengz zingh camv.